Teqqar-d, wagi ireqqun akka ketben ṛṛuqya-nsen i tewriqin, ketben s lmidad akka, s l'encre, neɣ umbeɛd ṭṭalaben i win yawin ṛṛuqya-agi, lḥerz-agi yettwaktaben akka, ad t-id-texdem daxel n waman, umbeɛd ad isew aman-nni, neɣ ad icucef s-yes. Aman-nni ad d-iffɣen akkenni, l'encre-nni, lmidad-nni, ad icucef s-yes, hal wayagi iṣeḥḥa, ur iṣeḥḥa ara, d lbidɛa, mačči d lbidɛa? Barakallahu fik a lḥaǧ. Tura, nekkni ur ilaq ara ad nessexleḍ daɣen, axaṭer tura xas akken i nenna-d ddwa d Lqur'an Lkarim, ur ilaq ara ad nebdu ad nessexlaḍ, axaṭer nuɣal ad neffeɣ akk si ccerɛ i tumeɛna. Akkagi, yiwen ad yetteffeɣ cwiya cwiya, ad s-d-yettweḥḥi, akkagi d-nenna zgelli, yettweḥḥi-d cciṭan cwiya cwiya, alamma tuɣal ad tenwuḍ ad txedmeḍ am médicament, ad yuɣal d ddwa, ad d-txelqeḍ. Wagi, fi lḥaqiqa, ala, ur ilaq ara ad yaweḍ lɛebd ar wannect-agi, ad yuɣal ad yessew d lmidad, balak d lmaḍerra ad d-yernu, xaṭer lmidad-agi yezmer ad iḍur, d lpoison, d ssem, wagi ur yelli ara a lḥaǧ. Ma yella d awal n Ṛebbi subḥanu kan, akkagi kan, wagi ula lɛulama tura ad d-qqaren belli yettأثir, axaṭer-nni aman d lḥaǧa i d-ixleq Ṛebbi subḥanu. Aman-agi, ma yella teɣriḍ-asen awal n Ṛebbi subḥanu, yetأثir, d aman ay ikecmen, d asweḍ, ulac acu k-iḍurren. Ma yella ur k-iḍur ara, ur k-infiɛ ara, ur k-iḍurru ara. Ama ad nernu nessexleḍ akkagi lmidad kada, wagi la, wagi ilaq ad ten-ixdem yiwen, ur yettabaɛ ara win ay ixedmen ccɣel-agi a lḥaǧ. Ilaq yiwen, d awal n Ṛebbi kan, ad iktafi s-yes, d winna i d ccifa. Ṛebbi mi d-ihder, ihder-d ɣef awal-is, ur d-ihder ara ɣef lmidad, ɣef l'encre-agi, non, yenna-d awal n Ṛebbi subḥanu. Nenna-d dayman, القرآن هو الشفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء. Ccifa d awal n Ṛebbi subḥanu, ur ilaq ara ad yetransforma, ad yuɣal d lḥaǧa nniḍen, sinon nuɣal ad neffeɣ si ccerɛit. D wagi d Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, weltma-tneɣ Suɛad.